dunsanak kini sadonyo. Baa, Pak, Bu? Awak goyang kalengnyo lai. Aciak diangkek kupon ado tinggi-tinggi, mayo, ha. Jatuh tangan. Hello. Hello, hello, hey. Asik. An, caliak lu. Den nak masuak angin abang ko, ko. Masuak karuang. Angko tarakhir abang 43. Anak masuak karuang baliak tu. Lai pandai abang main, sadek. Lai pandai abang main. Ya Allah, ya Tuhan. Duo kali masuak banda, kaduo kali kalah. Mama, cia, cia, cia. Aduh, asik. Hei, apa yang kau? Sek, hei, sek. Bulan di mano ka bacahayo, bila ditutuik dek awan itam. Bulan di mano ka bacahayo, bila ditutuik dek awan itam. Atau di mano salah diri ko, lah banyak pulo kawan nan berang. Atau di mano salah diri ko, lah banyak pulo kawan nan berang. Putiah Siti Sirabiatu, inyo barumah tapi muaro. Alah tarang adek babantu, dicaliak pulo angko nan tibo. Jikok lah malang nasibnyo gadang, ananglah pangkilo mancari makan. Siang nan lapang angko di tangan, iyo si Ana duduak maredo. Angko duo tigo, angko duo nan dijago. Masih alun ado pulo urang bapunyo. Disambuang sayang, kini main kambali. Antahlah apo kini angko dicari. Si Inang inyo bahati rusuah, dicari angko si anak tujuah. Anak tujuah angko dituntuah, alun lai ado urang nan nangguang. Antah apo kini tabao, Alai nak masuak banda nan katigo kali uda ko. Kalau masuak banda nan katigo kali, dek aia uda tangah aia ko lah. Tangah aia lawik mah. Tangah aia gadang ko dek aia uda beko ah. Kok masuak banda ni dah. Ah, adek apo kan uda tangah aia ko beko. Alai tahu uda banda gadang ko. Ah, disimpan uda banda gadang ko beko. Agiah sajo lah cik ibu, ibu tu nyo. 83654431, satu yes lagi. Alah nak jadi yang uda tangah aia. Salam uda adek situ lah.